ngasi hiangga gi tara humdoi ni panba tang ahum tha tara matholi singani kunga manga ing thokaba numit asigi oiba rasifal miyam da pijari mes rasi gi fal nangnaba mi singi matengna afaba ahenba tan bangamgani hai singmana yeknaba laksin gani asawba amadi hoya phabadi mangjagani lecha pakhang yoini kai khumnabi gani thoni polam leisini angangba bris rasi gi fal hanthaba loina ba amadi lengdaba lang seksin gadaba numitni nathak thongbagi mateng di phangani naknabagi mateng su lowba kanagani lecha pakhang yoina mai paksagani thoni polam leya sangba kismis mithun rasi gi phal na sang naran tan sinjaba ngamgani miyamna sanbigani amadi nungaigani lamchat kamba miloina rabadi tohoidaba tawningani phatte lecha pakhang yoina laibak phagani thoni polam lei higo karkarasi gi phal hakchang nungaiba watpa naran nasang naran siksin gadaba anam tanba yadaba numini marukki mateng di phangani mi ayamana sali lecha pakhang yoina mari hanagum phai thoni polam lei sini angangba singara sigi phal ningthina poram sindoktuna thopang phangamdaba mingchat phangjagani nasak naran tansinba ngamgani yenaba saunabadi mangjagani lecha pakhangi oina ngang thopada paksagani thoni polam lei angoba sangho kanyara sigi phal lan changani wakhal thokani lamchat pakanagani afaba marup phangani afaba thabak sing panghoba matang sare matam manglanu lecha pakhangi oina laibak yamna phai thoni polam lei anguba tulara sigi phal haksang khingba miyam punbana nungaiba henba aningba thabak pangba yaba numini nasana naiga wakhan tanabadi watkani lecha pakhangi oina ningjaba thungani thoni polam lei higo brisik rasi phal yengnabana khoirang khoisauna hanba haksang su nungai taba lei phinganu amadi tapthau lai guruna sanbinaba khantharaga thabak to lecha pakhang yoina sawba loinaganu thoni polam lei sini angangba dhanu rasi phal poram sindukpa ngamba ngang sakpa haiba amade arangarak loksinba yaba numini yetna bana naran mayeng tahan gani khango lecha pakhang yoina kai khumnabi gani thoni polam lei higo makara sigi phal huran mana naranda miyeng tare arona thup ngang thokanu adubu loksing chawgani aningba thabak pangani nasa nanai chakhutgani lecha pakhang yoina laibak phagani thoni polam lei higo kumbara sigi phal parke loksing sonba yengnabana naranda mitaba lerabasu afaba marup ki mateng phangani lai guruna thoina sanbigani pakhatkanu lecha pakhang yoina maridi hanagum phai thoni polam lei sini angangba aroiboina minerasi phal harauba nasana nai chakhotpa anoba asa lakpa lai guruna su yamna sanbiba numini khuraki ina laidi sagani seksillu lecha pakhang yoina laibak yamna phai thoni polam lei asangba kismis matang asida lojare mayamda pijaba ngasigi oiba rasi phal punapu khurumjari